einhverjum ekkert stig en þú getur nú ekki verið sérstaklega óanað með þína menn eftir þennan leik eða þessi framlýsir þér Nei, ég bara gríðlega stoltur mínum mönnum ég hreikar ánægði með hérna vinnuframlæði sem við settum mínum leik og hérna við heldum skipulegi og hann bara mjög flottur Voruð ekki bara rændir? Jú, rændir og ekki rændir ég veist, meina, við erum rændir að þeir taka okkur stíin þetta í lokin og við erum yfir mest alltaf leikin hérna, en þeir náttúrulega gera það ákveði vel að komast inn í leikin og klára sko. En það er ekki kallað að ræna en hérna, við áttum að spila betur úr okkur hlutum að síðustu tæmiðnir við erum að fá að geta færi sóknarlega sem bara, við erum að klika á en bara ánað með mínu menn Þú voru konir í að fjara fremarka fórustu þeirra nokkuð mínútur var eftir og virtust bara nokkuð skynsamir Já, þrjú mörg, já, virtust svona nokkuð skynsamir Við vorum skynsamir og við vorum áfram skynsamir, við fengum áfram svipu færi og við vorum búin að nýta allan leikinn en hann bara, hérna, Sigurliði þau bara verja Bara verja og slúttirinn er verri og þeir ná að ressa okkur, þeir ná hérna tveim auðvitað mörgum í baki á okkur og þetta var þannig, veist, bæði líf voru erfiðleikum með að skora móti góðu vörnum og góðu markvörslu og það fyrir vikið þegar þeir náðu tveimur hröðum upplifum á okkur voru fljótar að komast inn í leikinn aftur Fyrirháleikurinn ekki eins góður svona í hjá báðum liðum Já, varstu við jafna ánægður með hann? Fyrirháleikurinn var bara barátta á báða bóa og bæði liða að hérna, leggja sig fram og hérna og ég var ánægður með fyrirháleikinn ég er ánægður bara með leikinn okkur við orka skipulega inn í leikinn hélt fyrir utan tvær mínútur sem við töpum hérna með einu marki og það myndi margir hérna bara þokkalega sáttum á það, þannig sé Sérðu batamarki, það náttúrulega rosalega keppni framöndan náttúrulega þó kannski síðasti leikurinn skipti kannski ekki öllu máli en í þér eru úrslitir keppnin að verði í henni verði ekki að fá stíð á nú byrjar Jú, ekki að stefna það, við erum allir að taka stíð hérna í dag og við framlæðum fyrir einu leikinn var þannig, við áttum að taka stíð út og hérna, nei, við vinnum bara næsta leik og hérna förum svo nýjum úrslit í keppnina og meni, þetta er eitthvað sem við höfum verið að byggja á við erum bara að vinna í þessu hlutum og mér fannst að við sýna bara svolítið okkar rétt andlit í þessu leik og hérna, en ég er bara fullur bjartsýnni, þeir eru framandi Þú ætlar að vinna næsta leik? Já Takk